tikhale tikukamba maprogramu amene tikhale tikukuonetsani kutsogolo komano tinapita pansewu kuti tikamve maganizo anthu osiyanasiyana momwe ndithu akufunira kuti programu iyi izikhalira. Ndiye tisanaone programu yathu lero tereni tione zimenezi. Sinanga ndinefane grateful kuno kunabe Brandaya. Wafuna sewa Tikuferanji tabwelera matisangalasa kwambiri kuti bambo akasikono komanso ananyoni ndamira mandiwaza kwambiri kuti tikamaonera mafuna so nthawi somaona sokuchepa kuti tani yatheranji amatipasa nthawi yochepa komanso ngati kuli kotheka muwonjezera ko nthawi seweru jali makoma kwambiri amadivesa kukoma palibeso ziphunzitso zimene matenga mu Tikuferanji amatiuza kufunika kwa kugwirizana kwa ubale kuti amapanga ubale kuti pali mtundu samasankhani samasalani ya makhala kuti ndifamoza amatuka ndifamoza zikhala kugwirizana zikhala kukondana kusamakhale kusalana ndithu. Mukanakwera siku limene lita mwaninamiza kangati kawiri konse kamene mwakhala mukumandinamiza inuso inu mukhalike mwamva iyayi mukhalike inuyo kodi ine ndisazakwatiwe ndiyende ndimanganyamu ndisatire ndiyende ndiyawamu ndisatire vuto lanu ndicha ileso ndiukwatini makamba za ujeni zangu ngole iya zachani pakomo panu kuti pacha banja umalipesera pena palipose ngakhale kumaliro umapeza banja ine banja nditokulipeza pakwanu pala apongo zanu ndikuti mkazi wawo kuti wachita cha kuti wapanga cha kazawo ine sinkazi ine sinkazi ndia mamusiya banje olowa kayani katatu kayani kangati numafusira ndiwe aliyese nimene akuyendera mamuna ata kumufusira nkazi ata kumufusira mamuna ine ngati mamuna enda nkonda ndetidanyoni ndalamusazi munawe ni wake nanyoni azimunayi ni kama kala awo tabakala nyumba koma kumudziko kuno kuli anthu ine zinanga ndi Daniel Chinema utale 1 nabwera pano kuti bapempha kuna kuti program ya Tikuferanji itabwerera pa MBC cause program imeneyi ndi omwe imatithandiza pa kuti ife tizindikire za moyo wathu ndi kutiphunzitsa za chikhalidwe mwa anthu amene tingafune kuti abwerere pa program imeneyi ya Tikuferanji Mr. Manganya and achisi na akazawo ndi ena onse amene amatisangalasa program imeneyi olivini nenemwe ntaso joina nawo so kuti zakatengeso mbali fa program imeneyi imatiphunzitsa zambiri za chikhalidwe chathu yetu. bambo tajani musalume sivuni njinga ukokawe ina bambo njinga ukokawe ino Njinga iyayi pamuda josele ina ndama tetsi ntuzambiri njinga ndi moyo chachikulu ndi moyo bambo musamalume sivuni moyo ijani njinga ari munthu akozopeza ina koma moyo tusunga kuleso moyo ukapita wapita bambo akasani wakutetezani kuti mukhale ndi mphamvu musaganize zambiri mulungu amapatsa akupatsani china chake ndito
Ndipo chili chose chimachitika Mulungu amakhala kudziwa. Amaula chili chose uchitika ndi cholinga. Tili ndi chimanga, tili ndi ntedza tikhoza kugulitsa. Nkupeza ina, sana tenge moyo, sana titenge mphamvu, sana titenge nzeru. Nzeru tili nazo. Iyayi bambo, musafike pamene popo iyayi. Tapatsa pang'ono, tapatsa. Iya talandira tapatsa. Imwani nditu tamwani nditu bambo. Bambo imwani tagwira. Iya nditu tagwira. Mubuda nazo mtima idzi. Iyayi musalume. Iyayi. Aziko. Iyayi. Inu zintu zimachitika izi. Ziko Bwanji adwa. Abale. Achimwene. Bwanji. Bayino. Mlamu. Pachatu iwo anayamba ntchito yakabhaza masiku. Sote timaziwa. Basi nekudabwa dzulo musakutuluki. Mutosadulukira. Kena kucha mu 3. Ungona munthu akungobwera manja kuno. Jinga alibi. Kufunsa jinga andilanda. Akuba. Banga kulino mtima wao unakhale. Kumasumena kuonikira amenyedwa kwambiri. Simkuona mutu. Kwambiri mutu watupa Kutupa Kana chikugule nchoti kujansa kutani akukana. Mphamvu panopalile. Ya chimene idiani. Kongo ndino mukuziwa ujera mlamu mulapa. Anthu akakuti anthu ndoyipa. Anthu ndiyankaza. Olokuja papa ndikuti. Anthu akakuti achimene idiani. Salume spuni. Kodi kakati zaro kakati malungoti. That's bro. Mlamu. Yes, guys, yes. Achimwene. Parece papel. Achimwene. Tinene chonji. Achimwene pepani. Pepani kwa tuwe bila tukupepese. Chifuate tinene nizo. Habari. Sopano. Ila jiswali. Chimene mubwele hapa mgwele chani. Ngugwa ndani. Zona. Muntu okubanga tuwe okubantu. Ndakubera ja. Muntu okubanga tuwe kumukwadiraso. Ndenda akubera ja. Inusa kumupita iwe. Iwe alamangali. Alamagagenda. Iwe nasa siku jani nakuze kuti anatawa. Ndio kuti alamagagenda. Ame unabere kuchokera bageti mututu kumabwera kuno. Amata umenyedwa bakongo khalabali. Tayerekeza. Mututu amamenyedwa komolira tayerekeza. Zimene machita kwano kujogaza nunga bandi bano. Zimene maseka kumathawira ndi bamuja. Ugaza nunga bandi bano. Ineso tumanchandiri. Ndinafa kwambiri. Ineso makhala ndibe ndi mutupina yesi. Ndipo iwe ngati unafa kola unadzuka. Ine nafa ndilikani momwe. Tandikusire na amanga bwere ko. Kulibe. Fuse mamuna kwa zimena wada sapa kuli kwanji matani. Chipachitika nditani. Fuse mamuna kwa zimena ndamuuza. Achis magoda chani apa. Manga nyali. Iwaka nafa suga nafa. So mambo gani za kuti mumusunge. Zokuti imene indi abduction. Ndi milandu imene imutha kumangidwa inuyo. Kushayina kumene mukushayina babako kuteratu. Simukudziwa. Iwo kanena kuti milandu masa wanu anabwera malamulo. Sana vomere kodi kuti malamulo omusunga munthu wowumiriza madziwa. Zosatira zake mazidziwa. Zosatira zake nzoda. Zosatira zake. Kwani iwe uyaphula ukuzisuicide work. Sana yeka sana dzuke kunena kuti akufuna uzabweza ngongolo. Sana dzuke. Kwani iwe sana grume ukumunyamula kunena kuna kuti azibwerera. Sana grume nalo midwa ndine kapena una midwa ndine. Ne zimene za example no zosanga. Iya ndikufunza usana unali mwayi kuti mene iyu ndikukamusunga ndikamugwise chino. Chino akugwira twe. Akugwira chino afuna kweza ngongolo. Akugwira ntchito. Ndipo so wagwira kale ntchito kwa 15,000. Mosamuta mwalimu mwana ndekea 15,000. So bano
umata azikira mapuma azikira mapuma mai wacho nenda anganda amuna amene unasunga amene ukakulisa lezi kufuna ndikuze ndikatenga ngongole muzibweza ndama yanga pineyo yathandiza anthu ambiri iye akanakhala kuti wabweza ngongole imeneyo sikuti ine ndikanaiye akanatenganso munthu wina mmene wangotenga ngongole iye ndikuikhazika mmene osabweza ugaza kuti anthu ena atengacha anthu ena apanga bwanji kuti moyo akhala bwanji moyo wawo. Ine ndi James Kaponya ndimapezeka pa Pyuma pa Chitawera filling station ndimapanga za matayala. Kumbali ya Tikuferanji timafuna kuti manganya atabwereranso kusero la Tikuferanji fasero lija limasangalasa manganya jakamapanga zinthu zosiyanasiyana zimakhala zopasa chidwi ndi anthu timasangalala kuti zimene amachita zokhuza zachikhalidwe zosiyanasiyana ndi atabwereranso kusero lija zingatichitenso bwino kuti amali tiziphunziraponso zinthu zina ndi zina ndithu zokupanga. Pita kuti. Sema tizenda limozi. Tizenda limozi kuti kwambira kuti. Insu mukamanena kuti kamanyuka tose tizimikira limozi. Ndese muna ndibve tu bwino. Sitina mvani tu bwino pamene. Tizipita limozi kutiko. Mimi mupita. Ulendo wa ine? Tipita limozi. Imati sama siyani tu. Ulendo wa ine ndiwanga. Wa ine ndi wa ine. Koma ulendo wa iweyo ndi watosi. Tikuendeka kunyamuka limozi. So serious. Yo. Sitingasagane kumene kusizingateke. Hai. Tinyamuka limozi basi. Tizipita limozi kuti? Tinyamuka limozi. Mulani nakali kuti tizenda limozi, tinyamuka limozi. Ulendo wanga ndi wanga, ndiweneka kupita ndekha. Koma iwe ngati uli pa ulendo umene umakhala watosi. Chimozimozi ndrama zanga. Ndi ndrama zanga tu. Koma ndrama zako ndi zatonsi. Ngati sukudziwa. Tinyamuka limozi. Masiyane, tinyamuka limozi basi. Inu tasunthani ndifuna ndinyamuke pato. Sunthani ndifuna ndinyamuke. Mwana tizimuka limozi. Ndendi kuti kumene ndikupita ku sindikuyeneka ndipite ndi munthu. Ndikupita ndekha. Koma akulu inu munamba mwaona potaya ali kuyenda pamwamba pa mwendo wa munthu. Yende, mwana kuti sili masiyane. Mundu gundatu. Ine ndi Mrs. Nomanda ku Plantaya. Tikuferanji timayikonda kwambiri. Makamaka sero lichamo. Manganya Vice President athu anathawa pamunda. Akunyengezera kuti iwo ndizimaya atauza maya akasukoza kuti tiye ukandipezewo. So kumene ndisangalatsa kwambiri. Ndithu asasiye azipangaba amatiphunzitsa zambiri timaphunzira zambiri za umunthu timaphunzirako ndithu. Watengasa kokolo nanyoni iye ayitu inetu ndimavutika kunyanja mwafu ndimavutika tu ine ndakuuza nitu mavuto sunganduze za mavuta ngalero siku limene matenga sopa inde nditafune nitu nanga chifoti wachafuna sopa ndeye nditafune iwe tu ndipasa ndrama zanga ndizitenga lero lo ndipasa ndrama zanga ine ndrama zanu ndizakubasa ndikapeza ukapeza litiro siku limene matenga sopa mayankula mwa amene siku limene matenga sopa mayankula mwa amene bereka ndalama zobeni wake munthu wamapita kusomba tampatsani apa koma lero kuyankula bwana siku limene matenga ngogola matenga mwatenga kupangana sindapangana inu mwati ndimuitana ndikampeze ukandipeze ko soni ndi munthu onga ino ukuyankha zimene zozo ndikufusa kunena siku limene matenga somba bwanji suma yankha ndili mukodi mwachina kudibanganira suli mukodi iweyo zingotenga drama zinthu zanthu kuwosapereka drama ine ndanenatu zokuna zoti ndikapeza ndramazo ndikupasani lero ni mwezi wachingati uno usakundipasa drama uzazipeza litiro mwezi ufuna uzazipeza inetu ola usandipase lero kunyumba kwako ndikatenga chili chose kauli ni mafasa kauli ndi chani lero ndikatenga chili chose wamva kodi chifukwa chanu mapaka katengeni ngati zingateke ukatenga ayi pokhapwa ndikuyankheni
kuimba kwake kulibe jina. Aya akatenge. Apita akatenge. Amene tinganene kuti ndigulula ufuna kuononga zinthu. Kuononga zinthu zacha. Kukaononga mgulula. Koma nanje muli zino ndinu Mulungu amakudalisani muli ndi zinthu muli ndi ndalama. Inu ndi iwe ende Mulungu sana kudalisa. Ndinu ndi amekongoleza konse. Mulungu amadalitsa aliyense. Iwe amadalitsa aliyense ngokusomene kuno. Kuma chifukwa chani umapanga zimene zizi kumangoti apambukati kumatenga ngongole zanthu umaganiza chani ukamatenga ngongole zanthu. Somba unatenga sina kulese kuti tusatenge somba zambiri we. Ukunena kuti ndalama ndili nazo wiki imene ndira ineyo ngongole yanga. Suna pange zimenezo. Maya ntosa. Inu somba zotikatakaza kuti ndazidi ya lero ndikanazisanza. Uzisanze lero. Uzisanze lero somba zanga. Ndithu ndikanazisanza uzisanze lero. Undipase drama. Lero leo kaya nkule mngano chocho ndikanazisanza. Ndemu una. Ine ndalama zondipereka. Ine sikuti ndalama sinupereka. Kufira chibaki ndalama zanu ndikupasana. Kodi iwe ndimasanga nditi muti peleka ine ndifuna ngongole yangu. Ine ndifuna ngongole yangu. Napereka 28. Ndepa 28 mufuna chani? Mulembe. Mwana tindizapereka. Ine tatenga ni mwina drama zanu muchose kuguru kwanu ko drama mundipase. Amasu ndinosana paseni. Chosana paseni ndalama. Apaseni awa ndalama ya somba. Kale pesa kufile bank patsa saso. Zaiwo ndikuna zaiwo ngati zili ko kumene ko. Onde mukulimba mtima apaseni. Manje tandipase drama zanga. Ndikabe. Tandipase drama zanga. Ndikabe ko. Ndati undipase drama zanga. Tandipase ndati ndikakapirana. Maswero alipo ambiri. Sitingathe kulitchula mwalimozi ayi. Komano tikhoza kunena kuti ngati ma actors atabwerera mena machitira muja ndi zinthu zabwino. Iferera kuti kunali ngati achina Mulelemba. Achina Manganya. Masikono amapezeka mene Ananyoni ndi zimatipasa chiphunzitso komanso zimatithandiza kusangalala. Munthu ena yake kuti mwina mwake udali ma stress ena yake ungoona zinthu zimene zichoma peze kuti zichazizachoka wayamba kupanga so zinaso. Ndithu chief. Ana Malawi ndiovuta ndipo ndioyipa ndipo akuononga chuma cha zikoli. Akuononga banja la Malawi. Na Malawi chimene akumachita kabwera apapa warawa asiyana watuka. Arawa apa wasiyana watuka. Atoka pa warawana asiyana. Mwina paka na madina 6. Ana osewa sasa mala yeo. Ana osewa afuna sukulu, afuna kudia, afuna nyumba, afuna chisamaliro. Zonsezo zikukanika. Niena kama taona ni boma. Tukulepeleka taona ni na Malawi akutukwa ni saboma. Yes. Tina titiatenga na Malawi onse ndukwa manga. Ana Malawi. Muona kuti mavuto Malawi ngamba utani? Kucheka. Yes, amene ali ndi mwana akaenda udindo panache. Mavuto na ata. Koma kuli azibambo ena ali ndi ana osasamala. Ali ana apita apa. Samantha. Siti matero. Samantha. Wambani. Aliyese akamatuka nyumba yache. Azizifunsa. Kodi udindo wanga pa anthu amene andiyandikira kapena pa ananga ndiotana. Bali zina zimene zikula kuika ma society mwathumu kutukwa na akulu kupasidwa ndalama tukwana ni mnthu wankulu kupasidwa ndalama sekanisewu kupasidwa ndalama ipani nkhalamba kupasidwa ndalama zonsezo ndizovunda msana pasira anzangawa ndilele mau awo kuli madokotala amaso kuli madokotala amano kuli madokotala azimayi dokotala wa azimayi akalimbana ni mano au nunga manu anzaki. Uyo wa azimayi akalibanganiza diso au nunga masu anzaki. Baibulo limatuza kuti nakuti pofuna kulankula kapena kuzuzula awo ampingo muchite bwino pakuti ndi ozozedwa awo antani kodi David asana mpitu sangu chifukwa chani ozozedwa watu wandani kodi
Malawi muno pali zina zimene anthu ayenera kumazilankhula mwankhani yonse. Amati kwacha yagwa. Sicho chokoti? Pamene kwacha yagwa andale andikulankhula kwawo. Oyang'ana za chuma andikulankhula kwawo. Komanso anu mpingo adayenera kukhala chani kodi? Kwawo. Monga ngati ineyo ngati ndili mwana wa Sing'anga ndikaona mtengo ngati pakhala amene wawa atha kutumikisa mutu. Ndiye abwera wina wake wokonda za matabwe alidi tengo bino kucheka ukhala tu matabwe mtengo omwewo amfaku akuona matadi baningira kuti kumene akuchokera ndiye ndimati ampingo na wonso kani mpingo wanji pamene akuti kwacha yagwa nawonso tizimva malankhulidwe ochokera kwa Mulungu kuti kuka kwa kwacha kapena ndalama kuvuta pa dziko malinga ndi mawu a Mulungu akuti chani pathayo yosiriza chifukwa aliyesa kulankhula Rwandani kwacha yagwa boma limeneli kwacha yagwa boma limeneli zimene zize asireni ena azilankhula chifukwa alipo andale ndi amabungwe ndi achani inu ampingo tamasulira ndi kuka kwa kwacha kuvuta kwa chuma molingana ndi mawu a Mulungu. Nguniva kodi? Sikuti ampingo asazuzule. Atani kodi? Azuzule. Ampingo azuzule kandi president amtani kodi? Azuzule. Kandi nduna azitani? Azuzule. Kandi atani? Azuzule. Koma asaiwale kuti ali ndi udindo omasulira kuti zimene zikuchitika paziko panozi malingana ndi mawu a Yehova nthawi yosiriza zikuti chani? Amen. Wano wakata chonde osama swapala kulwa datelo Pataka pamuza bala umasiya pazo sati mulomo Tikapatidwa tumwai sife madolo Tikuferanji ya malemba nziko mpano aluso halipo Omwe angate kupunzi tanku